Ah? Nagado dito na nagpuskaw, grabe. Amin dagitin eh. Amin na gito guys, na nagpuskol dito ida kayog paisaw. Nagpuskol dito oy. Amin nga baddi kamon kay kwa. Amin nga baddi kam ki oysterin. Grabe. Puskol na eh. Amin nagituin ni baddi kam na eh. Nagpuskol dito iti oyster. Amin. Ay alwada niyo masugat kay amin nagiti ni oyster agita nagita puraw. Nga makikita yaw. Puskol. Grabe ni. Oyster. Talaga hindi pa nga nagalgalaw dito inay, nakatangad dapay lang. Nakatangad dapay lang talaga. Ang kaslampay nga nagalaw, aming kapaddakan. Aming kapaddakan, oysterin. May kahit to, yung dyan na yung babae. Diyan, halika dito. Ate na eh. Nay. Sige, picture ka dako. Oh. Oyster, di ka ni bandana dito ng lawag. Basta. Oh. Oyster, amin nagadaw. Yon. Amin nga makitam dito yan, oysterin. Dapat may isang slam dito yun. Kasano ka dadakkel dito? Dadakkel dito. Ang lalaki. Ay, agikarga ka dyan, kwata yun agikarga ka dyan namang bilang kan. Pa-register ko ni Jaco. I-register ko dyan license ni Jaco. Ay, hanga mabalin. Hanga mabalin, maminsan lang ata nagkamali ka dito. Awanin